This is really, really sad. This is sad. This is bad. This is the worst thing that you can hear. I'm just going to play the short clip for you and let you listen to it. And then I'll come back and explain it to you. This is something Nigerians should know. And how the sons of the poor are there in prison with names not their own. People are caught for marauding, but the sons of the rich who found themselves there will now be removed. And then they will have this one beaten to coma and will be compelled to answer the name of that person they removed from prison. There are many. Did you get that? So for those of you who don't understand what that means, let me explain in Pidgin. Guys, so in Nigerian prison, there are innocent people. Very innocent. There are people wey dem catch for wandering, you know, people wey dem catch for certain things wey be like say, man, dem no really, how far? Wey be like say, man, dem no really commit crime. But then, as dem hold dem, nobody, I mean, family members, friends, nobody come ask of dem, say, ah, well, you know, understand my point? Nobody ask after dem and all that stuff. Now, those people now, nobody dey count for dem. Sometimes dem fit no even put dem for their register officially. Dem go just dey there as, you get wetin dem dey call replacement. That's what they call them, replacement prisoners, okay? It's not official, though. It's 100% illegal, okay? So this practice is 100% illegal. So there's nothing legal about it. Now, let me tell you how it works. How it works, okay? So a rich man's son commits a crime. In most cases, this is what happens. A rich man's son commits a crime. He's taken to court. He has been sentenced. He has been sentenced, maybe 20 years in prison, sometimes sentenced to death by hanging or something. And then there's this poor guy who happened to be in same prison for no crime. They just put them there. The rich man comes and they have a bargain. This is 100% illegal. But funny enough, all the authorities know. That's what this man is saying now. Now, the big man negotiates. They ask him to pay a particular amount of money. He takes his son out of prison. His son wey dem don sentence, so dem carry comot prison, send the son abroad. Once that is done, dem grab that guy wey name no dey for list, wey be poor man pikin wey dem catch, wey nobody don come for. Dem go beat am, enter coma. Make am understand say this beating no go stop until you do wetin we dey ask you to do. The guy go say, "What's that?" They'll say, "Your name now is so, so, so and so." Now, that name, the original owner of that name, na that rich man pikin wey dem just release, wey dem don sentence, wey dem release. So he's answering the son's name, because the pikin dey for death row. So now, when time reach for them, the date wey dem don talk say dem go execute the pikin, when time reach, because dem dey cover face now. When dem wan go execute person, dem dey cover their face. When time don reach, the day don reach wey dem go suppose execute that person, dem go come the cell, dem go call the name. That boy now no know wetin dey happen o. He no know whether na him. Dem no give am full details. Just like make e bear that name. If anybody come ask, just bear the name. That guy now go say, dem just call the name, maybe Steve Stout. The guy go just will say, "Ah, present." Dem just carry am cover him head. Carry the poor boy, go shoot am throw away. Yes. That's what that video is explaining. You understand? So people dey prison. So sometimes when people dey say, "Oh, dem catch that guy innocently," the police. You don watch the movie, what's it called, Black Book? You go understand this thing fully. Dem know say the boy innocent. Dem know. No be say na mistake dem catch am. Oh, e resemble. No, e no resemble anything. Dem know. But dem need to, dem use am collect money, come use am replace person. That's why if your person is missing under 24 hours, make sure you run round stations. Make dem radio everywhere. Once the person name come outside, dem go find am. So, na you be this? Okay, your family, dem go bail am. If dem carry am go court, make dem carry am go court. Make una go stand for am for court. Except una no, if una no value am, it's fine. Because this practice will never stop. Truthfully speaking, it's very, very sad. Those wey no hear the story wey I just talk, una explain to them.